sele, o sele le tabok bachamya khuna. Mairung kya chokdi hinmani se. Ai swino de hin, borokno de hin. Mayung khilamo swi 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 koi tongya, swk samani ba. Mwkchwrwi jai se tongkho bota plak plak khe khilamo sal phanang bai. Bota bachamya. Bono ang aro khuddur se nai tongnai ta bari tang diya kho, tama tang diya kho, sile kho sile. Pura aswk himani, ai grajyo kwrwi, pura grajyo. Ai mayung khilamo swi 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 wngjaya. Bono ang ta thik kaise ma ta ganai. Ni sile. 5 minutes later. Jok bai kono jaga go santi bo kwrwi, thuba twi twi je twi santi rwya je twi je sarka sarka. Jonopoti ai je twi je ano khai je ya siti khai chokka bo. Ai thamchi, thamchi, thamchi nai gadi jengba kam kya kya khai din sakai se. Khamya phatar ni kam lai khaina bat se bo. Nok bisingni kya khai din kaisa ai thamchi bai, thamchi bai. Jengba je sapung sapung mukchir jaga sele himba sele. Pura. O godala. Hi, datla. Kam khaina sele. Tama nini ichha. Phaidi. Ta mangara no na soi saroi tongnai do. Bahano hini khuja bai kam no gam khai khaya. Bini kam khaya nai ponto bono sajanai. Nogoni kam no na akul kwrwi. Mai lai jengba lap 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 samano jengba. Kam khailai kabang khaina seliyo mai tei kabang sa. Seli. Seli. Abo mokal no bo chakhai hinde hinjak no sali bai je phung je. Bakhai mutum langmani se khuktwi rok se kalai kha je phung je. Je phung kam khaini le je duniya ni kam no ma khaio. Hingkai je phung pot sachwng mani chani khai je phung pungjago thunani bo ma thuya je phung je swiba khe khaijago bo bai. Ai phung kopal hamyani bai chini ai khe ma tongo. Je ar khe chini khaijak tai mai gambo ma chaya, toi gambo ma nungya, thu gambo ma thuya je phung je bongni se swi kobor baga khe je phung ai khe khaijak na. Ala khai borok muni soche ongya bongni nokoni borok se ongya bongni chakor se ongkha. Chakiri khainai borok se ongkha. Ar se je khaijak. Top khe ta chai para khai tabuk. Bera rok nang ta thwise pano nani hinwi se ka khini. Are khe te je khaijago kunu jaga go tong gambo ma tong niya khe asani. Ki pase paro sinai ne thamchi ka saka ang nai joto lop khe paro. Kam khai khaina sele tong kha bota. Kilangmani o haising gulung tang jia naiga diba. Naisik ta naisik di. Musuk ma wngnai ni. Okora rong naisik mani. Ujang jormo. Ujang jormo nwng musuk ma wngnai musuk. Ai khe mokol pandra pandra naisik mani. Mosono tang khaijanai mosono phwitai. Ta mosono phwitai. Moso ta basik dam nwng si sika. Moso muituk sa muituk sa paisa na khaise borok. Bakha busuk koi phalmani hai khe ongo jeng ba dam ongmani obon se bo phwina kong. Tamani phwina nwng moso ba moso phwite nwng paidi samano. 10 tega se waise hajira de thangka hajira. Kam de nok nwng. Akul kwrwi. Phwi bolde, phwi bolde hine pai khai takha are khe je. Bai ting moso kathang nwng phwita. Waisa gotal bai rot thunjano, kam thunji thunji. Bahano bukung nung nang lakho. Swi ba khe nok bai tongmani sara nokoni se nakhwlai thanchi na, no boja se jugal ro phaidi. Thani ba ta hingke thani ba ta. Ta no boja jugal hona nai se tong miya khe nakhwlai thang. Kam bo khaini selaio nwng kam khaiya bade sobo bor sobo cha thaino no bo swi cha nai no kam khaiya bade. Nwng chara nai phile, charai tongmile se somoi. Charo tabuk bo je nini upore se cha sinai taglai ang nubo. Isi sele rong ang chara miya. Toi se ma nang gara. Ta khai toi nwng nani ong sai tongkha, toi kang jai tongkha. Musuk sele khai sutui pong, borok sele khai toi nwng pong, obo nwng le nwng nwng. Takhai toi pejin te bangya hi nwng saichung khai to ang sele thanchina. Bota sele tani kam khaina selai khe toi kangwi thangkha. Nungkha o musuk sele kai jo twi twi e borok sele kai khe toi nwng le borok sele kai toi kangjaknai mai.